Tak, dobrý večer. Já vás vítám na dalším díle našeho debatního pořadu Respektování. Děkuji za to, že jste přišli. Dnešním tématem, nebo dneska máme asi taková dvě větší témata. Jedno se týká, obě se týkají Slovenska, a to první je vlastně příběh slovenského deníku, deníku N, který vznikl loni. Je to de facto možná i světový, rozhodně evropský unikát v tom, že dnes už deníky, zejména v papírové podobě, už téměř nevznikají. Na Slovensku se to odehrálo. Teď vlastně ten deník oslavil rok, takže máme už možnost nějakým způsobem bilancovat a popsat, jak vlastně média dnes vznikají, případně i zanikají. A ta druhá část, ta bude především o slovenské politice, protože Slovensko má volby už za rohem a jsou stejně dramatické jako ve všech ostatních zemích Vyšegrádu, takže nás samozřejmě zajímá, jak dopadnou. A jsem rád, že můžu přivítat své dva hosty. Tím prvním je šéfredaktor deníka N, Matuš Kostolný. A druhý je můj kolega z Respektu, který je zároveň tak trochu vlastně kolegou Matuše, žije na Slovensku, Martin M. Šimečka. Možná by bylo dobré vlastně trochu říct, popsat ten start úplně, kde byl takový ten prvotní impuls si říct, že jste měl vlastně klidné místo, když místo šéfredaktora nikde není klidné, což teď můžu dvojnásobně zdůraznit, tak jste byl prostě šéfredaktorem deníku SME, dál se, že všechno běží jak má, a najednou jste se rozhodl, a nejen vy, že je čas založit nové noviny. Tak co bylo tím impulzem, vy jste se k tomu rozhodovali? No, dobrý večer. Vlastně to už nie je v lani, ale teda v roku 2014 na jeseň, alebo na konci leta, sa objavila informácia, že na Slovensku skupuje média finančná skupina Penta, ktorá na Slovensku má výrazne inú povesť, alebo teda tvár, asi ako aj tu v Českej republike. Na Slovensku je Penta symbolom politickej korupcie a výrazne zasahuje do chodu štátu. Penta má ruky takmer vo všetkom a hlavne bola namočená v najväčšej kauze politickej posledných rokov, ktorá sa volá Gorila, a ktorá hovorí o tom, ak ten vychádza do spisu, ktorý podľa všetkoho vznikol podľa odpočúvania jedného bytu, kde sa stretávali práve predstavitelia Penty s najrôznejšími ministrami, politikmi, predstaviteľmi štátu a vlastne dohadovali, ak to je pravdivé, lebo súd to stále nepovedal, tak podľa tých nahrávok dohadovali rôzne korupčné modely a schémy a delili si vlastne štát. Kvôli tomu vyšli pred pár rokmi ľudia do ulíc, na Slovensku to boli najväčšie protesty, padla kvôli tomu vlastne vláda. Jednoducho zahýbalo to politikov ako už dávno nič iné. No a Penta sa rozhodla, že po vzore Českej republiky, som o tom úplne si presvedčený, že vlastne po vzore pána Babiša zistila, že k tomu impériu, ktoré buduje, sa hodí mať ešte aj vplyv v médiách a mať svoje vlastné médiá. A začala postupne skupovať rôzne tituly. A dlhšie sa šuškalo, že by mohla mať záujem aj o SME. Mne sa to zdalo byť dlho neúplne uveriteľné, pretože v tom SME boli dvaja vlastne majitelia, jeden slovenský vydavateľ žijúci v Prahe, pán Vajda, a potom nemecký vydavateľ. Čiže tam nedalo sa to kúpiť len tak ako keby ľahko, lebo tam bol nutný súhlas alebo aspoň nejaká koordinácia tých dvoch majiteľov. No a napriek tomu sa to Pente takým klasickým penťackým spôsobom podarilo, čiže nastrčili firmu, ktorá, aby to nekúpala priamo Penta, nastrčili firmu, ktorá to kúpila. A v podstate na jeseň minulého roku zrazu sa objavila situácia, že môjim novým vydavateľom má byť Penta. Kvôli
tej situácii, že boli dvaja majitelia, tak som mal výhodu na rozdiel od ostatných kolegov, ktorí sa dozvedali z dňa na deň, že ráno sa dozvedeli, že majú nového vydavateľa. Tak tam boli rôzne lehoty, čiže viac menej takmer 2 mesiace som vlastne vedel, že hrozí situácia, že tá Penta sa stane mojim spoluvydavateľom. A viac menej okamžite som ja na to budol pocit, že v takej situácii ja nechcem v tých novinách pracovať, pretože tie noviny som mal rád kvôli tomu, že som sa cítil v nich slobodne a mal som pocit, že sú nezávislé v tom najúprimnejšom slova zmysle. A viac menej som si sám pre seba povedal, že ak tá Penta tam vstúpi, aj iba v situácii, že to bude 50% spoluvlastník a vydavateľ. Takže ja odtiaľ odídem. No a viac menej veľmi rýchlo sa ukázalo, že podobne rozmýšľajú aj mnohí moji kolegovia v redakcii a výsledok bol. Ukázalo sa to tak, že třeba spontánne za vami prišli, nebo že ste sa i vy ptal, jestli tam chtějí zůstávat. Znamená, nevím o to, jestli to bylo takový ten zezdolat. Ono to vyzerá neuveriteľne, ale naozaj to bolo tak, že ja som zámerne nechcel nejakým spôsobom do toho vťahovať tých mojich kolegov, čiže veľmi dlho som to riešil iba sám so sebou, potom s mojimi najbližšími kolegami, s mojimi zástupcami. A naopak, ako keby tie revolučné nálady v tej redakcii, ktoré tam boli, pretože by to bola verejná informácia, že tá Penta má záujem o ten podiel, tak tie som tlmil a brzdil, pretože stále v tom čase ešte bola nádej, že sa podarí ako keby tomu zabrániť, tomu predajú. Ten druhý vydavateľ, slovenský pán Vajda, sa pokúšal v podstate do posledného dňa preplatiť tú ponuku Penty a vlastne skúpiť ten nemecký podiel alebo teda zablokovať ten predaj. Čiže ja som vôbec neburcoval tú redakciu, naopak my sme normálne pracovali, vychádzali, my sme vlastne celé tie 2 mesiace, ktoré boli ovplyvnené týmto dramatickým, vnútorne dramatickým vývojom, tak vlastne navonok sa to neprejavilo tam, ale mne sa zdalo, že sa to neprejavilo, tak aspoň dúfam teda, že sa to nejak výrazne neprejavilo. No ale potom vlastne, keď došlo k tej situácii, že bolo zrejme, že sa to nepodarí tomu scenáru zabrániť, tak ja som ešte písal nemeckým akcionárom, to bol ešte posledný pokus napísať nemeckým akcionárom, že či si uvedomujú, čo robia, že vlastne to nie je len bežný predaj podielu, ale je to jednoducho, odozdávajú to do rúk spoločnosti, ktorá je v konflikte záujmov od prvého dňa, kedy vstúpi do tých novín, pretože robí obchody so štátom naprieč celým spektrom biznisov, zasahuje priamo do politiky, že tam nie je jednoducho pochybnosť o tom, že tá Penta je v konflikte záujmov, netrebalo čakať na nejakú prvú chybu. Takže písal som list tým nemeckým akcionárom, ktorý som dal ukázať, znova som ho neukázal v redakcii, nedal som ho do redakcie, ale ukázal som ho mojim zástupcom a oni mali pocit, že teda vyjadruje ich postoj. A ten list sa dostal potom do redakcie a vlastne bez môjho vedomia som nevidel, zrazu sa pod ten list ako keby pridalo skoro 60, redakcia vtedy mala plus minus 100 ľudí, tá redakcia bola 100 členná, 60 ľudí. Vlastne sa pridalo k tomu listu, výsledok je ten, že 50 z nich naozaj opustili tú redakciu, a čiže polovica redakcie vlastne odišla. Potom 2 mesiace som sa pokúšal niečo pripraviť s kolegami a vlastne na konci roka 2014 sme začali robiť nové noviny. K tomu sa ešte dostaneme, jenom říkáte, že tá Penta je vlastne ako všude, tak tady asi 200 metrů od nás má své sídlo, takže i tady je všude. Ale mě by mě zajímalo, že vlastně, kdy vzniknul ten moment, chápu, že jste si řekl jednou chvilku, že konec, že to nejde dělat. Kdy vznikl ten nápad zkusit vydávat něco jiného, jestli to byla třeba i hned uvá, že by to měl být deník, protože jste museli vidět jako zkušení novináři, že prostě jsme v čase, kdy spíš tituly zanikají, než aby vznikl notabene deník až v papírové podobě. No, ja som, ako priznávam to spätne, v tých debatách s tými mojimi najúžšími kolegami som bol ja ten, ktorý ho nepripúšťal tú možnosť vôbec robiť denník, lebo papierový denník. Ja som robil 20 rokov v SME a keď Milan odišiel do Respektu, tak ja som sa stal šéfredaktorom a 8 rokov som robil šéfredaktora v SME.
A viac menej, keby som to mal ukázať na jednom grafe, tak vlastne by to bol len graf klesajúci dole, ktorý vlastne všetky ukazovatele, ktoré či z ekonomického hľadiska alebo z počtu čitateľov, všetko až na počet čitateľov na webe vlastne klesalo v tých novinách a nebolo to niečo, čo by bolo ojedinelé, ale bol to svetový trend, ktorý jednoducho je všade. Čiže pocit, že začínať v roku 2015 s papierovým denníkom sa mi zdal byť v prvom momente bláznivý. Ja som do poslednej chvíle, kým som bol v SME, venoval všetku energiu tomu, že som sa pokúšal udržať tú redakciu pokope. A veril som stále asi spätne naivne tomu, že je šanca zachrániť to, že jednoducho je šanca nepustiť tú pentu donútra. Čiže v tom momente som neriešil žiadny nový projekt, ale v momente, keď to už bolo jasné, keď ten príbeh bol v podstate hotový, definitívny, tak sme začali s kolegami veľmi intenzívne riešiť, čo sa má stať. A takým dôležitým faktorom bolo práve tých 60 ľudí, ktorí sa v tej redakcii postavili na našu stranu. Lebo do momentu, kým som si myslel, že to je môj vlastný nejaký problém, že vlastne je to by môj osobný nejak, možno že hystéria, alebo jednoducho nejaký typ prílišnej citlivosti, alebo keď som si myslel, že to je záležitosť 4-5 mojich najbližších kolegov, tak pokoby nemal som pocit, že z toho výsledkom má byť nejaké nové noviny alebo nový denník. V momente, keď sa viac ako 50 ľudí úplne vážne a mysleli to vážne a nakoniec to aj urobili, rozhodlo riskovať a teda opustiť svoju celkom pohodlnú a príjemnú prácu, tak som nadobudol zrazu obrovský pocit zodpovednosti, že musím urobiť niečo, čo by dalo nádej a budúcnosť aj tým ľuďom, pretože urobili z môjho pohľadu oveľa zásadnejšie rozhodnutie ako ja, pretože oni riskovali ešte určite viacej ako ja, by som si asi našiel nejakú prácu alebo niečo by som bol za sebou vymyslel, ale taká veľká skupina ľudí, to už je naozaj problém. Čiže v tom momente sme začali hľadať najlepšie riešenie. Ako logický krok sa javil všetkým nám, že urobíme internetové médium, že urobíme internetové noviny. Špekulovali sme, či súčasťou toho bude nejaký papierový týždenník, alebo v akej podobe ešte inak budeme vychádzať. A potom práve aj tam to množstvo tých ľudí, ale aj ten výrazný pocit, že ten mediálny trh na Slovensku sa vstupom tej penty výrazne zmenil. Ono sa to stalo podľa mňa aj tu v Českej republike, len možno, že to prostredie, alebo teda ten kontext je troška iný. Čiže zrazu som mal výrazný a silný pocit, že keď to SME bude ovplyvnené pentou, tak zmizne ako keby ostrov nejakej istoty snahy o naozaj nezávislú žurnalistiku, pretože ten pocit istoty nedáva na Slovensku verejnoprávna televízia a rozhlas, ktorí sa môžu snažiť aj zlepšovať, aj sa zlepšujú, ale jednoducho tá minulosť je, alebo realita toho, čo dokážu produkovať, je oveľa slabšia, ako je to tu v Českej republike. Všetky noviny na Slovensku sú nejakým spôsobom majetkovo alebo inak prepojené a ovplyvnené, čiže zrazu som mal pocit, že ani denník nedostane žiaden, ktorý by plnil tú základnú funkciu nejakej kotvy, že keď sa deje niečo zlé, tak je hlasný a rozhodný hlas, ktorý počuť v tej spoločnosti. Čiže toto bol ďalší argument pre to, aby sme urobili niečo, čo nebude iba nejaký vedľajší, minoritný pokus, nejaký skromný pokus o iný pohľad. A zdalo sa mi, že v tej krajine bude chýbať úplne základná denná pomoc čitateľom, aby jednoducho mohli sa pozerať, čo sa okolo nich deje. Zdalo sa mi, že vznikne jednoducho diera na trhu, ktorú budeme môcť skúsiť zaplniť. Čiže z toho vznikla myšlienka urobiť denník.
Milane, když jsi slyšel poprvé ten nápad, že by na Slovensku měly vzniknout noviny, co jsi o tom myslel? Věřil by si tomu, že by si to měl mít šanci uchytit? Ano, a to už mi může potvrdit, že jsem to od začátku říkal, že to bude úspěšný. A taky jsem za Matušem, když se to odehrálo, že ta redakce prostě odešla a Matuš odmáme odchod, tak já, který jsem vlastně 7 let nebo 8 let jako neměl vlastně s tím už nic společného, když jsem odešel a byl jsem respektu, tak jsem přišel za Matušem a říkal jsem mu teda, že pokud potřebuje jakoukoliv pomoc, tak prostě jsem ochoten cokoliv. Tak jsem se vlastně stal členem redakční rady. Já jsem tomu věřil prostě z několika důvodů. Jeden je, myslím, že ta specifická situace na Slovensku je nutné trochu porozumět tomu, jak je to odlišné od Česka třeba, nebo prostě vůbec už nebo o Maďarsku. Já si myslím, že tohle je, jsou to dvě věci. Jedno je dědictví mečiarismu, které Češi nemají. A to je zkušenost porevoluční. S něčím, kde si člověk jako musí vlastně vybojovat tu svobodu znovu v té společnosti a zbavit se nějakého typu teda autoritářského vládce. A to Češi nezažili v podstatě ještě. A proto je taky ta česká reakce například na Babiše jiná, než je na Slovensku na tu Pentu. I proto čeští novináři, mnozí zůstali v těch novinách. Někteří odešli jako do Echa nebo Svobodného fóra. A není to ten spontánní masový odchod, jako se dostal při prodení Kasme. To je jeden důvod. Další je, že Matouš reprezentuje generaci, která ten mečiarismus zažila ve svých letech, kdy dozrávala, jako by měli, bylo jim prostě 15 až 20, protože to byl klíčový životní zážitek. A to vás formuje. A ta generace je prostě sformována právě odporem proti Mečerovi. A je to jakýsi mravní závazek, který prostě nesl v sobě. A potom, když přišel čas, že se oslal jakoby v podobné situaci, ale už byla ona ta, která musela ten problém řešit, tehdy se jenom jako dívala na to, jak to ta jiná generace řeší, tak už měla v sobě nějaký vzor, prostě, který následovala. Já tomu říkám generační vzpoura, nebo jako nový, jako každá generace si jako musí vybojovat tu svobodu znovu a znovu. A to je přesně ten příklad prostě Matušovy generace. A proto jsem tomu taky věřil, protože jsem cítil tu energii prostě té generace z těch novin. Další důvod, že samozřejmě to říkal Matuš, ten deník SME je takovou vlajkovou lodí, která byl na Slovensku, on vlastně reprezentoval celou tu, jakoby, tu ideu ty svobody. Což v Česku vlastně bylo roztroušeno mezi mnoha jiná média, nebylo to tak jednoznačné, jakoby, jako v případě toho Slovenska. Takže tyto faktory snad jakoby taky odůvodňují prostě tento krok a taky ho vysvětlují a taky vysvětlují, proč v Česku to například nebylo tak, ta reakce tak silná. Byť je ta situace totožná v principu, co se týče médií v Česku, Babišových minimálně. A kromě toho, že jsem věděl, že jsem ty kluky znal, a je to prostě v podstatě výkvět slovenské žurnalistiky a taky jsou hodně chytří a už tam jsme, vlastně přišli na novou ideu, jak ty noviny dělat prostě přes přeplatné na webovou formu těch novin. Což taky v Česku, jakoby byl, je Česko tomhle pozadu. Tyhle kluci vytvořili prostě systém plateb. Myslím, že jsou tam i ženy. Prosím? Myslím, že jsou tam i ženy. Ano, nicméně bohužel se nedá prostě, je to tak, jsou to vlastně 4-5, je to 5 prostě chlapů v tomto případě. No, ty ženy jsou tam co nejdůležité, ale nejsou, to mám pro mě jako respektu, nejsou prostě v tom vedení, že? Bohužel, tak to je. A mi se páči to, že chlapců, to se mi páči. Promiň, už jsem starší. No, takže jenom říkám, že věřil jsem tomu prostě proto, že jsem znal tu generaci, znal jsem ty kluky a věděl jsem, co dokáží. I v tom, jak už tam jsme vlastně, už předjímali tu situaci, kdy papírové noviny budou zanikat, ale oni už byli připraveni na to, jak ty noviny uživit prostě i přes tu webovou předplatné na webu. Takže já jsem o tom vlastně pochybnosti neměl. Také proto, že na Slovensku jsem viděl, že je ten etos té vzpoury mnohem silněji vnímán právě tou kritickou částí čtenářů, kteří byli věrní do té doby SME, a ti v podstatě mnozí z nich prostě přešli tomu tomu. Já len som chcel povedať, že za rok človek na hrozne veľa vecí zabudne, ale že jedna z najsilnejších momentov toho začiatku bol, teraz to vlastne Milan povedal tú vetu, čiže
My sme ešte nevznikli, my sme na konci októbra som odišiel z Osme, dva mesiace som bol na úrade práce a pripravoval som, čo budeme robiť a začali sme vlastne na začiatku roka 2015 sme spustili web a na konci januára, posledný januárový deň sme prvýkrát vyšli v papierovej podobe. Ale ešte predtým, než sme urobili vôbec akýkoľvek ako keby náznak toho, že ideme pracovať, tak sme už v tom čase mali podporu a teraz myslím peniaze. Naozaj čitatelia budúcich novín, ktoré ešte neexistovali, posielali peniaze, aby sme mali 4 alebo 5 tisíc ľudí nám poslalo peniaze, to bolo jednoducho, keď sme sedeli u mňa doma v obývačke s tými mojimi kolegami a rozprávali sme, že čo, akým spôsobom robiť, a keď sme sa vôbec rozprávali o tom, že akým spôsobom to financovať a hľadať peniaze, tak by mi nebolo napadlo, že v tom čase už budeme mať 200 tisíc eur od čitateľov, ktorí dopredu ako keby posielali peniaze na niečo, čo ešte vlastne neexistovalo, nebolo. Čiže veľmi silná vec bola, že sme cítili naozaj podporu od ľudí, ktorí teda nielen, že by akože nás potlapkávali po pleci, ale reálne sú dodnes našimi, mnohí z nich sú dodnes našimi čitateľmi a vlastne na nich to celé stojí a padá. A to bolo niečo, bez čo by sme nemohli fungovať. Naozaj ten pocit, že sme si už odskúšali predtým, že sa dá presvedčiť ľudí, aby platili za obsah na webe, to bol jeden z najdôležitejších momentov vôbec toho rozhodovania, že to môžeme skúsiť urobiť a to je fakt pravda, že to máme obrovskú výhodu proti Českej republike. Samozrejme, jakékoliv médium je nákladná vec. Předpokládám, že ti čtenáři, kteří od vás investovali, že třeba ta částka asi nestačila. Jak jste kombinovali, jak jste přemýšleli o tom, kde je třeba ta hranice, kolik potřebujete jednotlivců platících, nebo jak jste hledali případné investory? No, věděli jsme, tak já jsem se snažil urobiť všetko preto, aby jsme postavili relativně velkou redakci. Jedna vec bola to, čo som už hovoril, že som cítil záväzok voči tým ľuďom, ktorí sa rozhodli ísť do toho s nami. Chcel som robiť všetko preto, aby sme mohli ísť do toho spolu. Druhá vec bola tá, že som chcel, aby sme vybudovali silné médium v zmysle toho denníka. Teraz ani nejde o to, že na papieri, ale naozaj o médium, ktoré je denne prítomné vo verejnej debate. Veľmi pozorne som sledoval, čo sa dialo tu a jednoducho nechceli sme, alebo moju ambíciou nebolo vytvoriť názorový portál, ktorý by komentoval, čo sa deje okolo nás a prinášal nové pohľady, dajme tomu, ale jednoducho vždycky len komentár, ale chcel som, aby sme jednoducho normálne písali spravodajstvo, aby sme odhaľovali kauzy, aby sme verejnú debatu nielen komentovali, ale vlastne prichádzali s témami, ktoré tú verejnú debatu budú výrazne ovplyvňovať. Čiže to bol ďalší dôvod, prečo som chcel, aby tá redakcia bola veľká. A tretí dôvod, prečo som chcel, aby tá redakcia bola relatívne veľká, bol ten, že poznajúc už zo skúsenosti SME, som vedel, že uspieť u platiacich čitateľov sa dá jedine vtedy, keď prinášate zaujímavý obsah a keď jeho dostatočne veľa. Nepresvedčíte čitateľov, keď prinesiete každý deň jeden alebo dva texty, ktoré môžu byť super extra originálne, ale musíte jednoducho produkovať kritické množstvo zaujímavého obsahu, aby to malo šancu. Čiže to výrazným spôsobom ovplyvňovalo aj ekonomiku celého toho projektu, čiže tá redakcia má dneska 30 novinárov a dokopy nás je asi 40 v tej redakcii. Tí redaktori odišli z tých novín a klesli všetci v svojich platoch o tretinu a jednoducho dodnes zarábajú menej, ako keby odišli do hociktorých konkurenčných novín a všetci by ich viac menej, myslím si, zobrali. Čiže my sme sa pokúsili uskromniť sami, ale stále to je relatívne veľká suma. No a nezdalo sa byť reálne, že by sme mohli len crowdfundingom vyzbierať toľko peňazí, aby sme mohli naozaj fungovať, aby to nebol nejaký výkrik do tmy a po dvoch mesiacoch by sme to museli zavrieť alebo úplne zmeniť. Čiže od začiatku sme hľadali investora, ktorý by do toho chcel vstúpiť a so všetkými podmienkami, ktoré sme mali vnútorne a ktoré vlastne tá situácia aj dosť jasne naformulovala, čiže hľadali sme investora, ktorý je opakom tej Penty, čiže hľadali sme investora, ktorý nie je v konflikte záujmov, nie je závislý od štátu, nesnaží sa robiť politiku cez médiá, nehľadá vstup do médiá na to, aby budoval sebe nejaký impérium alebo nejakú,
nejakú baštu politického vplyvu. A takých asi nie je veľa, ani na Slovensku, a my sme mali obrovské šťastie a bola to súčasť tej, myslím si, že to bola súčasť tých priaznivých okolností, ktoré nám zahrali v tom momente do karát, že ten príbeh bol natoľko na Slovensku viditeľný, známy a zrozumiteľný, myslím aj, že teda aj tých ľudí, ktorí mohli byť v tom, splňať tieto podmienky, prilákala. Na Slovensku je softvérová firma Asset, ktorá je vlastne svetovo úspešná, robí antivírové vlastne programy. 95% príjmov tej firmy pochádza z zahraničia. Na Slovensku v podstate to ukotvenie je minimálne. Akurát, a to bolo dôležité v tom našom príbehu, všetci tí spolumajiteľia tej firmy žijú na Slovensku, alebo väčšinu času žijú na Slovensku a chcú nadalej žiť na Slovensku, a vlastne teraz už budem ako keby tlmočiť tú ich motiváciu, že čo bolo pre mňa strašne príjemné, vlastne bola to taká nepoznaná tvár Slovenska pre mňa vlastne, lebo do toho momentu som s nimi neprichádzal do kontaktu a nemal som vlastne dôvod na to. A zrazu títo ľudia, ktorí prejavili záujem, že majú o to záujem, že nikdy do médií neinvestovali, nikdy s médiami nemali nič spoločné, ale a zdalo sa im to je dôležité, a oni sami od sebe vlastne formulovali tú motiváciu tak, že chcú zostať žiť na Slovensku, a ak to Slovensko má byť pre nich domovinou, domovom, tak musia urobiť niečo pre to, aby bolo lepšie. A 25 rokov od revolúcie jednoducho iba robili biznis, podnikali, stali sa veľmi úspešnými podnikateľmi a riešili svoju firmu a riešili globálny trh softvérový. A že zrazu mali pocit, že sa dostali do veku, kedy by mali sa začať nejakým spôsobom angažovať aj verejne, spoločensky. Ono sa to prejavovalo rôznymi spôsobmi, ale toto sa im zdá byť rozumná vec. A v podstate veľmi rýchlo sme dospeli k tomu, že sa stali 50% akcionárom nášho vydavateľstva. Vstúpili so sumou 1,2 milióna eur do toho. Po roku môžem povedať, že to je zatiaľ veľmi úspešný a veľmi príjemný vstup. A bolo to strašne zaujímavé, pretože riešili sme zrazu úplne iné veci, a ja musím povedať, že ako som riešil SME, tie noviny mali 20-ročný príbeh, a zrazu som s týmito ľuďmi sa rozprával nie o tom, že čo, ako a ako sa to dá urobiť a kde ušetriť a akým spôsobom optimalizovať a ako si dávať pozor na následky toho, čo tie noviny robia. A zrazu som s tými pánmi riešil to, že či je v poriadku, aby sa oni so mnou vôbec rozprávali, že či to už nie je zasahovanie, a kde je tá hranica, aby oni... Oni sa to naozaj pýtali úplne, pretože nemali skúsenosť, a riešili sme to, že či, kde je vlastne tá nezávislosť, nakoľko tá nezávislosť médií je krehká záležitosť. Oni popisovali svoju skúsenosť riadenia firmy, kde to vlastne funguje veľmi jasným a štrukturovaným systémom, a tie médiá sú predsa len trocha iný biznis. No, ale jednoducho dohodli sme sa, bolo to zjavne pre nich atraktívne a zaujímavé. A pre nás zatiaľ veľmi príjemné a úspešné. Dá sa říct, nejak popsat křivka počtu čtenářů, platí si čtenářů za váš obsah, a dá se tedy říct, jestli po tom roce už víte, jestli jste soběstační, nebo jakože prostě si na sebe vyděláte, nebo stále ještě vyjíždíte s nějakými obavami? No, zatím to je naozaj velmi optimistické, a po těch rokoch v tom zaběhnutom médiu, kde vlastně stále hledáte nějaký model, jako tu novou situaci adaptovat na ten váš případ, tak toto je až vlastne až neuveriteľný príbeh, lebo vlastne zatiaľ celý rok sa všetky tie čísla a ukazovatele pre nás zlepšujú. Čiže zatiaľ my sme stále ešte vo fáze, že rastieme. Čiže my sme začali, predtým, než sme začali, sme mali deklarovaných alebo teda aj zaplatených 4 až 5 tisíc predplatiteľov. Tí ľudia už od začiatku niektorí chceli iba papierové vydanie, ale väčšina chcela jednoducho ten webový obsah. A
Dnes máme takmer 18 tisíc platiacich predplatiteľov, z toho 95% sú weboví platiaci predplatitelia. Čo je dôležité, že ten počet stále rastie, že sme sa jednoducho stále ešte nezastavili a to dáva vlastne nádej, že sa blížime, ale teda môžeme priblížiť k tomu, že budeme sebestační. V tomto momente sme sa dostali do situácie, že vyrábame stratu nejakú ešte každý mesiac, ale tá strata sa blíži vlastne k nule. A to je vlastne ďalší ukazovateľ, ktorý sa stále zlepšuje. Čiže my sme vybrali za ten rok na predplatnom od čitateľov 1,2 milióna eur. Ľudia nám zaplatili za tých 13 mesiacov, alebo 14 možno to je 13 mesiacov, 1,2 milióna eur. Čiže sme ako keby zduplovali tú investíciu tých spolumajiteľov Assetu, ktorí sa stali našimi investormi. A akože jedného dňa to príde, že sa to zastaví, ale zatiaľ sa nezdá, že by to končilo. Tam je treba říct, že i v českém kontextu 18 tisíc platící čtenářů je naprosto skvělé číslo. Milane, dokázal by si popsat, každé médium samozřejmě má nějaký společenský vliv, dopad, ovlivňuje to prostředí, ve kterém působí. Dá se říct, jestli ten deník nějakým způsobem zasáhl do slovenské společnosti, tím myslím, že prostě už se hrává nějakou roli nastolovatele agendy, že ta společnost ho už vnímá jako hráče v tom, co se odehrává na Slovensku, nebo je to ještě pořád takový Benjamínek? No, myslím, že rozhodně je to vlastně dneska. Obecně platí, že noviny vůbec i ještě stále i v dnešní době vlastně jsou katalyzátorem témat, které potom přejímají televize a rozhlas. Takhle to bylo dlouho a ještě pořád to platí. To znamená, že nezáleží na tom, jestli máte 2 miliony čtenářů, záleží na tom, jestli jste schopni nastavit nějaké téma, které potom převezmou ta velká média. V tomto je podle mě Enko, je to můj pocit, ale pro mě se už, a bez hledu na to, že jsem jakoby člen redakční rady, už od počátku se stal jakoby referenční rámec vlastně toho, co se na Slovensku děje. Protože já vnímám, je první, co si o Slovensku otevřu, je prostě webová stránka Enka, protože vím, že tam najdu, kromě proudu informací, témata, o kterých vím, že redaktoři N je velice jaksi kreativně hledají, nacházejí, píší o nich. A v tomto smyslu vlastně žádné jiné slovenské médium nemá tolik té kreativity prostě v tom, aby plnilo ten obsah. Tématy, který i způsobem, jakým to dělají. Je to třeba vidět i na tom příkladu toho SME, kde teda ta redakce samozřejmě zůstala značně ochuzená, museli brát nové lidi. Dneska se trochu jakoby začínají už jakoby lepší, ale prostě celý rok v těch novinách se jako skoro nenašli nějaké vážné téma. To bylo takové hodně jako... Ale je třeba říct, že to je jako logický, že odchází. Ale říkám, je tam prostě to proto, že prostě ta kreativní část těch novin prostě odešla do Lenka. A jsme bylo vždycky to médium, které přinášelo to téma. To znamená, když prostě větší část těch lidí, skoro celá část těch lidí, kteří ta témata tvořili, byli jen ve SME, tak je tvořili prostě v deníku N. Znamená, že ano, N je, to stačí se prostě podívat na Facebook, tak jako těch linků na N je prostě řádově víc než na jakékoliv jiné noviny. To znamená, že ano, pokud Matu říkal, že prostě jejich cílem bylo taky tu agendu nastolovat a ta témata, tak tohle se v každém případě podařilo. A podle mě dokonce, pokud z těch čísel vím, tak ono se daří dokonce i na tom webu, jako tam dostat i počet čtenářů, už to zdaleka není jakoby, není Benjaminek v tom smyslu, že by tam už bylo jenom těch 18 tisíc platících, to ať Matuš řekne, jako ta čísla i na tom webu a tak dále, to už je dneska vlastně mainstreamové médium, v jistém smyslu, jako vy jste v tom žebříčku. Takže jako pro mě je prostě to je až neuvěřitelný příběh. A rozhodně už dneska je to, přestože hlavní důkaz, i by jako ikony vidí nebyl, že Deník N nastavuje témata je, že premiér Fico a celá vláda odmítla prostě s Deníkem N komunikovat prostě a zakázal všem ministrům. Fico zakázal všem ministrům komunikovat s Enkem, protože prostě považuje za ohrožení
své vlády natolik významné, že mu stojí za to prostě ho bojkotovat. Ještě mě zajímalo, tebe, já jsem koukal, snažím se číst nebo aspoň trochu sledovat i slovenská média, ale musím říct, že mi nepřijde, že by ten deník SME nějakým výrazným způsobem sloužil té pentě. Dokonce bych řekl, že v něčem přijde, že se s tím docela jako vyrovnávají statečně, že to jsou vlastně docela kvalitní noviny. Ty to čteš mnohem víc než já. Máš stejný dojem, nebo tam vidíš, že jsou tam nějaké šrámy? Ten problém je v něčem jiném. To říkám. Je pravda. Já myslím, že jsme v konečném důsledku, pokud to takhle půjde dál, tak je to vlastně pro tu slovenskou společnost dobře, že vznikly další noviny a to SME přitom nelze říct o SME, že by to byly nějaké špatné noviny, nebo že by se prostě úplně někam posunuli a že by vliv penty tam byl nějak významně cítit. Možná trochu jenom v tom, co se nepíše, než v tom, co se píše. Ale já si myslím, že to je prostě i redakční politika, dokonce i majitelé, i z penty si uvědomují, že kdyby to tam bylo vidět, prostě jak ty noviny skončí velice rychle. To se možná ukáže až někdy prostě velmi pozdě a časem. Ale já to, takže dá se říct, že a v tom SME taky je spousta relativně, jako, to jsou lidé, kteří by asi taky nešli na ruku té pentě. To bylo v něčem jiném, že tam, že jsou to většinou už novináři, který, no, není to první liga prostě. Jako, a to cítíte prostě v těch kvalitě těch textů i v takové, jako by trošku tam hodně takové ty hlušiny. Což stále neznamená, že noviny jsou nějaké špatné a mají také své čtenáře. A v konečném důsledku se zdá, že vlastně se posílila jakoby ta skupina těch čtenářů, že dneska N a SME, které se možná nemají nějak navzájem teď moc rádi, to tam jsou asi ty vztahy docela napjaté, ale neutočí na sebe a vlastně jakoby v tom globálních tématech i ve vztahu třeba k uprchlíkům, k politice, k vládě, jsou víceméně na stejné vlně. Ten problém toho SME je dneska v něčem jiném a to, že nemá prostě přesně tu schopnost jakoby skutečně důraznit po nějakých tématech, protože nemá dost dobrých lidí, kteří to dokáží. Je tam v souvislosti s Pentou, já vím, že tam asi myslím, že se nepletu vás i žalovali, že probíhají nějaké soudy. Na to se právě chtěl zeptat, jak cítíte dnes ten vztah, jestli je tam opravdu jakoby napětí, že oni si uvědomují, že jste vznikli na jistém etosu, po odchodu, když oni vstoupili do SME, a jestli si myslíte, že případně ten jejich vztah, je teď třeba přeci ty věži vás víc chtějí žalovat a trochu tak řekněme zastrašovat, než třeba jiné. Tak vůbec ta prítomnost té penty v tých médiách je podle mě velmi zvláštní, lebo oni se například dostali do situace, že vlastně jsou vydavatelia médií a nie jedného, ale viacerých a súbežne s tým konkurenčné média žalujú, alebo teda dostávajú sa do súdnych sporov, čo je na Slovensku nebývalá situácia, že vlastne takú si nepamätám, pretože tí vydavatelia väčšinou rozumejú tomu, že žalovať médiá a špeciálne to je tu vlastne nezvyčajná situácia, ale na Slovensku to je spojené s peňažnými pokutami a teda s veľkými čiastkami, relatívne veľkými čiastkami peňazí, nie je len o boj o pravdu, ale častokrát ide aj o obohatenie. Tak takú situáciu jednoducho si nepamätám, že by vydavateľ žaloval druhého vydavateľa a vlastne v konečnom dôsledku by sme to mohli vnímať ako konkurenčný boj, že vlastne je to pokus ovplyvniť biznis, dajme tomu. Čiže to nie je veľmi šťastné a to je presne jeden z tých momentov, ktoré vlastne som hovoril ešte predtým, než tomu prišlo. Či sú na nás precitlivejší, tak asi by som si príliš veľa navrával a namýšľal. Fakt je ten, že máme 6 žalob od Penty a neviem o nikom inom, kto by ich mal. Tie žaloby nie sú likvidačné, to sú žaloby, ktoré sú spojené, ak sa nemýlim, s pokutou všetkých 5000 eur. Sú nezmyselné, sú hlúpe, sú z môjho pohľadu hysterické, pretože žalujú nás za názor v mnohých prípadoch, žalujú nás za informácie, ktoré sú podľa mňa presné a pravdivé. A hlavne v viacerých z tých prípadov, z tých 6 žalob, žalujú za veci, ktoré publikovali iné médiá v podobnej podobe, alebo aj my samotní v minulosti a nikdy tá Penta nepristúpila k žalobe a teraz zrazu áno. Či to je
A treba povedať, že žalovali aj iných novinárov, že jednoducho zdá sa, že zmenili taktiku správania sa voči médiám. Iba drobná odbočka, čiže oni v kauze Gorilla použili obrovskú silu právnu na to, aby sa pokúsili tej kauze zabrániť, čiže od toho, že zažalovali, oni chceli žalovať americké servere, kde tá Gorilla bola zverejnená. Tom Nicholson, v tom čase nezávislý novinár, pripravoval knihu o Gorille, on bol ten, ktorý vlastne tú kauzu ako keby vyniesol najviac som pracoval. Pripravoval knihu a ešte predtým, než tá kniha bola vôbec napísaná, ona ešte nebola ani dopísaná, tak Penta si vyžiadala od súdu a vymohla si na súde, že súd zakázal, aby tá kniha vyšla, napriek tomu, že ešte nevedel súd, čo v tej knihe vlastne bude napísané. Potom to zobrali späť, zažalovali médiá, chceli zobrať počítače z našej redakcie a jednoducho robili veľmi veľa agresívnych krokov. Potom prišla druhá fáza, keď pochopili, že vlastne to sa nedá, v ére internetu sa nedá úplne zastaviť šírenie tej informácie, tak potom mali druhú fázu, kde sa pokúšali vysvetľovať a byť taký cukríkový, milý. A teraz znova jednoducho za posledný rok žalovali aj veci, ktoré neúplne presne chápem, že čo vlastne tým chcú dosiahnuť, že či to je iba snaha ukázať, že sú tu a že chcú zastrašiť mierne, alebo je to nejaká zmena taktiky, alebo je to niečo čudné, ale nemám ja pocit, že by sme poprvé... Ja si stále myslím, že my sme na začiatku našej cesty a už to, že sa nami, ako povedala Milan, zapodíva vláda a rieši to na svojom zasadnutí, sa mi zdá byť hrozne neprimerané tomu, čo sa deje a teda veď akože svojím spôsobom mi to lichotí, ale zdá sa mi to byť, že hlúpa chyba od nervóznych ľudí a podobne by som vnímal aj tie žaloby, že nepreceňoval by som náš vplyv, ale zjavne sa to deje. Vrátili sme sa k tomu SME. Tam zostalo veľká časť tej redakcie, sú moji kolegovia, ktorých som ja do tej redakcie zobral za posledné roky, sú to moji kamaráti a mnohí z nich sú naozaj veľmi šikovní novinári. Oni bojujú nejaký svoj vlastný boj, oni sa rozhodli, ako keby vyhodnotili tú situáciu inak. Je výrazne ovplyvnené to SME tým, že tá redakcia sa viac menej rozpadla, pretože odchod polovice redakcie, alebo viac ako polovice redakcie je zásah, ktorý zatrasie aj väčšou, skúsenejšou redakciou. Čiže myslím, že oni sa z toho nejakým spôsobom snažia dostať. A je to, podľa mňa, to pozorovanie vaše je presné. Čiže oni aj v politických témach a aj v kontexte Penty sú preklopení, povedal by som, že až do toho opačného pólu. Čiže oni jednoducho sa snažia za každú cenu ukázať, že sú neni ovplyvnení tou Pentou. Čo na druhú stranu tiež neni úplne zdravé, lebo vlastne tá situácia je taká, že akýkoľvek text píšete, v ktorom sa objavuje Penta, alebo mohla by sa objaviť Penta, tak vlastne od začiatku narábate s nejakou emóciou, že nemôžem byť príliš meký, lebo bude to vyzerať, že ustupujem. Teraz musíte sa pokúšať byť korektný, čiže zase musíte brzdiť, aby to nebolo príliš tvrdé, čiže nie je veľmi dobrá pozícia. Ale myslím, že to sa pokúšajú bojovať a myslím si, že časom sa môžu zlepšovať. Ak by výsledok bol ten, že to SME si vybojuje svoju nezávislosť a jednoducho potvrdí v realite, že to ustáli. A boli by ďalšie noviny, ktoré sú fajn, tak pre mňa ako čitateľa a obyvateľa tej krajiny je to nakoniec ako keby dobrý výsledok a ja im v tom držím palce. Iba mám stále v hlave výkričníky, že ten príbeh tej Penty na Slovensku, a nielen na Slovensku, veľakrát ukázal, že to jednoducho nie je amatérska firma, to je jednoducho firma, ktorá keď do niečoho ide, tak má veľmi jasný plán. Mnohokrát pri prevzatiach iných firiem, iných fabrík alebo iných spoločností, ako keby počase k tomu došlo. Takže po roku sa mi to zdá byť ešte príliš skoro hodnotiť, ale snáď to môže mať nádej. Áno, čiže ja som povedal tých už teraz takmer 18 tisíc platiacich predplatiteľov, alebo teda ľudí, ktorí si pravidelne predplácajú tie noviny, ale vlastne to pozitívne je to, že my po roku máme na webe
každý mesiac 750 000 ľudí, čitateľov. Denne máme 100 000 ľudí na našej stránke, čo znamená, že sme niekde medzi 13. a 14. miestom vôbec zo všetkých webov na Slovensku. A znova pozitívne je to, že to stále rastie, čiže my sme pred tým rokom začínali s 350 až 400 tisíc, blížili sme sa k tomu pol miliónu a teraz vlastne na jeseň a ku koncu roku sme sa prešli cez 600 a teraz cez 700 tisíc čitateľov a ak by to tak pokračovalo, tak by to bolo fajn. A len pre referenčný rámec, tak to SME je dlhodobo keby jedno z najúspešnejších médií aj na webe a oni majú 2 milióny čitateľov každý mesiac, čiže my máme 750 tisíc po roku, oni majú 2 milióny, ale sú v pozícii najsilnejšieho spravodajského webu. Milane, mě by zajímalo, když to vlastně jakoby naťuk, to navazuje na to, co teď zaznělo. Nejenom v některých, řekněme, přístupech jsou si některá slovenská média jakoby porovnat, myslím, ty pozitivní přístupy, ale mě vlastně zaujalo, že ten slovenský tisk, pokud bereme hlavní teda ty noviny, tak jsou mnohem jakoby klidnější a věcnější třeba v tématu uprchlíků, a nejenom uprchlíků, třeba oproti českému tisku. Jako čím to je? Protože když se podíváme na chování a nálady v té společnosti, v těch společnostech, tak jsou velmi identické. To znamená, ta majorita je vlastně velice ostře proti. Čím to je, že vlastně ty noviny jdou tak trochu víc proti vlastnímu zájmu než ty české? No, je to pravda, já to taky cítím a vidím, ta slovenská média jsou mnohem opatrnější, prostě v jazyce, v titulcích, ne všechna, ale ta mainstreamová ano. A mám proto jedno vysvětlení, nebo spíš dvě. Jedna věc je, že slovenští novináři jsou většinou věkově, je to prostě generace mezi 20 a 40. To znamená, jak říkám, je to jedna generace částečně, prostě, která je určující pro ta média, je ta, která zažila ten večerismus a také žila 90. léta ze vstup toho nacionalismu a má tu zkušenost, ví, kam to vede. Tam byla dramatické období, prostě, kdy ta republika, ten stát se otřásal v základech etnického napětí. Takže vědí, co znamená šíření nenávisti. Vědí to, mají to prostě normálně někde v zadním mozku. A ta mladá generace už se to jakoby učí od těch starších. Cože se v Česku ta zkušenost neexistuje. V Česku je dokonce i v to už je dlouho, v Česku, i ta protiromská agenda v českých médiích byla vždycky daleko ostřejší než na Slovensku, přestože na Slovensku je romská otázka mnohem vážnější teda než v Česku. Že to je jeden důvod. Druhý, no vlastně ono je to spojené, prostě myslím si, že Ten klíč k tomu je znovu, je to prostě banální a je to zkušenost prostě s těma 90. lety, který určil na dlouhá leta dopředu prostě tu společnost v tom, že pochopila, jak zrádné je, když teda jdete přes míru prostě v tom jazyce. Češi tu zkušenost prostě nemají a já mám prostě pocit, že to je jedna z velkých hrozeb pro českou společnost. Že ani ty novináři nemají ten cit prostě pro to, co se smí a nesmí v tom jazyce říct. A to už bych šel příliš daleko, kdybych prostě mluvil o tom, že ta čeština prostě sama nějak navádí, prostě svádí k takovému vyjadřování, prostě, které je tak na hraně. To se v té češtině dá možná mnohem lépe než ty slovenštině, ale to už bych zacházel příliš do detailů. Mě by zajímalo, za prvé, jestli s tím souhlasíte, a za druhé, samozřejmě se nabízí otázka, protože já to znám z Česka, dokonce na případu respektu, jak ten klidnější tón spíš můžete médiím ublížit, než pomoct. To znamená, zažili jste něco podobného, že vás to zasahovalo a báli jste si, že třeba ty čtenáři přijdete? V principe souhlasím s tím, co povedal Milan, čiže naozaj v podstatě od polovice 90. rokov velké média, mainstreamové média, teraz hlavně papírové, ale teda ty televizie byly všelijakým způsobem zneužívané a kmásané politicky, ale myslím si, že aj pri zlomových situáciách, keď médiá mali rôzne pohľady na to, že či boli, ja neviem, reformy robené dobre, alebo že či konkrétni politici boli takí alebo takí, tak viac menej panovala zhoda v otázkach menšín a takých, povedal by som,
ľudskoprávno-etických základov. Tá rómska téma je presne dobrý príklad, ale vôbec jednoducho nejaká citlivosť menšina. Myslím, že väčšina slovenských novinárov to má aj zažité, aj sa to považuje za niečo, čo je... ono zbytočne budeme podľa mňa vymýšľať nejaké kľúčky okolo toho. V podstate politici, ktorí sa snažia živiť, a na Slovensku to je veľmi podobné ako v Česku, čiže ktorí sa snažia živiť tú tému utečencov, tak to pomenúvajú ako Bratislavská kaviareň. To v preklade sú v podstate tí novinári, lebo to viac menej ako keby sa to prekrýva. Ľudskoprávny svetuškári. Ľudskoprávny svetuškári, to je výrok premiéra Fica. Slovenčine to zmení, než? No, čiže je to naozaj tak. Aj na Slovensku samozrejme sú médiá, ktoré, a to je ako keby zážitok tých posledných rokov, čiže sú to tie netradičné médiá, ktoré čisto facebookové alebo internetové, jednoosobové projekty, ktoré majú relatívne veľký vplyv na to, aké blúdy šíria, tak takých je veľa a tí ponúkajú naozaj ten alternatívny pohľad, z môjho pohľadu alternatívny pohľad na svet a sú plné ako keby šírenia nenávisti a rôznych konšpirácií a jednoducho šialeností. Ale aj z tých tradičných médií sa niektorí pokúsili to urobiť, pretože je to hrozne lákavé. Všetky prieskumy od leta minulého roku až po dnes hovoria, že viac ako 70% ľudí, obyvateľov tej krajiny Slovenska, má strach z utečencov, bojí sa ich, podporuje vlastne tú politiku odmietania. Tá davová hystéria, tá panika, ktorú tí politici naozaj veľmi efektívne šíria, na tom Slovensku je prítomná, je úplne jasná, ale čiže to láka akože zvie sa na tej vlne a robiť niečo, čo by bolo v súlade s týmto. Niektorí si to pokúsili urobiť. Treba povedať, že v zápätí na Slovensku vznikla relatívne dobrá diskusia o tom, že to je lacné a že to jednoducho nie je úplne v poriadku, čiže aj to sa mi zdá byť dôležité. Ale samozrejme, že som sa zlakol aj ja, keď zrazu pri tých všetkých, ako som sa tu chválil doteraz, pri tých všetkých rastúcich krivkách mi začalo chodiť do mailu 5, 7, 3 maily denne, že teda sme ich sklamali, tých našich čitateľov, a boli téma utečenci. A je to naozaj tak. Akože neexistuje za ten rok téma, ktorá by bola explozívnejšia ako utečenci. My sme začínali v januári vlanejšieho roku v čase, keď na Slovensku bolo referendum o rodine, tak to volali tí aktivisti, v skutočnosti to bolo o zablokovaní práv pre LGBT menšinu a komunitu a jednoducho o zadefinovaní rodiny ako čisto zväzku muža a ženy. Tak v tom čase to bolo a zdalo sa mi, že to nebude tak rýchlo prekonané, pretože to vyvolávalo emócie a vrátanie našich čitateľov, pretože veľká časť našich čitateľov boli ľudia konzervatívni a ako keby s názorom veľmi vyhraneným v tejto téme. Ale spätne, keď to porovnávam, tak to bolo nič oproti tej téme utečencov. A v nejakom bode som sa aj zlákol, že teda sa nám to vypomstí, že sme sa tak veľmi, dalo by som, že jasne a priamo postavili k tej téme utečencov. Ja by som vedel argumentovať, že my sme teda, že to nie je čisto iba o postojoch, ale že sme ponúkli množstvo argumentov a priniesli sme množstvo pohľadov a zážitkov z prvej ruky a to, čo podľa mňa noviny majú robiť. Ale napriek tomu jednoducho ten pocit čitateľov je veľmi jasne sformulovaný. A áno, stále mi z času na čas príde mail, ktorý hovorí, že končí s nami, pretože sme jednostranní v téme utečencov. No ale potom som si zrazu uvedomil takú banálnu vec, že síce my prichádzame o 3, 5, 10 ľudí mesačne, ktorí s nami kvôli tej téme utečencov končia, ale výsledok je ten, že pred 4 mesiacmi sme mali 15 tisíc a teraz som hovoril, že tam takmer 18 tisíc, čiže tých ľudí, ktorí, pre ktorých to nie je prekážka, aby s nami boli alebo aby to skúsili, je zatiaľ viacej ako tých, ktorí to ukončili. Som si úplne istý, že tá téma definuje to, akým spôsobom tak sa bude, nie že noviny vyvíjať, ale akým spôsobom sa bude vyvíjať tá krajina.
A ak by sme mali postaviť úspech na, na takomto svinstve, tak by som si myslel od začiatku, že vlastne to nie je v poriadku a že vlastne je to chybný kód genetický, ktorý by sa nám vrátil späť. Tím jsme, myslím, že navázali na to druhé téma, vidím, ono to bude procházet vlastně tím trochu mediálním, a to je téma voleb. Ta první otázka, asi by se k tomu asi nabízela, o co jde ve slovenských volbách. Je to o tom, jestli chce pokračovat s Ficem, jaký bude postoj o otevřenosti či uzavřenosti slovenské společnosti, co je hlavním tématem těch letošních parlamentních voleb. No, to právě záleží od toho, kdo se na to dívá a jaký volič. To je ten problém. Neexistuje vlastně jednotné téma voleb. Premiér Fico se pokusil už od léta vlastně volebně nastolit to téma uprchlíků jako, jako úplně zásadní. Taky se mu povedlo do velké míry zvrátit tendenci toho, že ta z jeho strana jsme už přece nám projevala prostě u těch voličů, byly ty příznaky únavy. On je prostě u moci vlastně 8 let s touhletou přestávkou, dokonce s jednobarevnou vládou, takže by bylo logické, že, ten, že ty preference budou klesat. Taky to stalo i po té jeho prohře v prezidentských volbách s Andrejem Kiskou, a kdy se ukázal, jako, že teda nemá úplně možná ten správný politický cit na to, protože do té doby vždycky byl vítěz, teď jako poprvé takový prohrál. Přesto ta uprchlické téma zacítil naprosto přesně jako, jako klíčové. A povedlo se mu teda zvrátit jakoby i preference té strany, které šly prudce nahoru, a držel to téma skutečně prostě do, až do počátku zimy, do ledna, jako to skoro každý den. Ze všemi signály vyhrnoval se rukávy, měl prostě polokošili vojenskou, procházel se po hranici prostě vlastním tělem, prostě šel bránit Slováky před vrchlíky, žaluje Evropskou unii a tak dále. To je téma, které má vlastně dnes on jako jediné, ještě kromě toho, že z rozpočtu vyčlenili prostě spoustu peněz, protože ekonomika vlastně funguje nějakým způsobem docela dobře na různé sociální balíčky, prostě, které měly oslovit především jeho voliče. No, pak je tam samozřejmě prostě to téma těch nevoličů, směru nevoličů prostě jiných stran, které vlastně jsou vesměs opoziční až na jednu Slovenskou národní stranu, která je velmi příbuzná směru v tomto smyslu, a tam si ty hlasy jako jim dělí. No, ale potom ta opozice, v podstatě teda pravicová opozice, pokud vůbec bereme do úvahy nějaké tyhle kritéria, která má svou historii vlastně úspěchu ještě za Zurindu a Radičové a pak prostě rozpadu a úpadku, i ideového úpadku. Tak ta se snaží to téma, nebo spíš, no, částečně ona, těch témat několik, je to prostě, je to korupce, která se mohutně skutečně i za té poslední Ficovy vlády opět jakoby rozmohla, až po nefungování státu v těch základních sektorech, jako je zdravotnické školství. To jsou témata, které dnes jako běží, stávkují zdravotní sestry, stávkují učitelé, které samozřejmě Fico považuje za politickou kampaň, tím pádem to jako blokuje, nevyjadřuje, ale je to téma. Naštěstí téma, které jako otevírá lidem oči, že vlastně ten stát, no, uprchlíci tady nejsou, ta hrozba je v podstatě v této chvíli pro většinu lidí už jako únavná a imaginární, když to hrozba toho, že zemřete v nemocnici, protože prostě ta kvalita toho, že zdravotnictví je špatná, nebo vaše děti prostě nedostanou dobré vzdělání, je velmi reálná. To téma se objevuje, ale nelze říct, že to je jakoby téma těch voleb hlavní. V podstatě, kdyby se viděno z výšky, je to prostě to téma jediné. Bude Robert Fico vládnout nadále, buď sám, nebo se Slovenskou národní stranou, což je jenom obdoba jednobarevné vlády, a teda pokračování toho, co už se ukazuje jako regres, jako úpadek té země, a navíc už vyvíjí se více nebo méně, prostě má už znaky jako autoritativního systému. Začínají být tam, prostě to je tak, když jednou přijdu dlouho u moci, tak už vám prostě začíná v té hlavě prostě měknout mozek prostě a jdete tím směrem, a Fico má k tomu tendenci prostě odehřívat. Takže ta téma je to, ano, buď to bude takto pokračovat, anebo prostě nastane nějaký zlom, že ta pravice
a opozice buď ty volby vyhraje, nebo se staví vlastní vládu, což je málo pravděpodobné, anebo aspoň donutí toho Fica jít do koalice s některou z těchto stran, což by bylo pro to Slovensko úplně nová situace. To téma je vlastně toto. A dá se říct, třeba i na základě preferencí, který z těch scénářů je pravděpodobnější, protože, jestli se nepletu, tak jak kdyby trochu Robert Fico tu kampaň přepálil a teď lehce začíná poslední, klesat? Poslední týdny naznačují, tak ty preference opravdu začínají klesat, těch důvodů může být víc, prostě ten Fico to mohlo přepálit, lidé jsou prostě z toho unavení. Nebo začíná registrovat taky tu stávku těch zdravotních sester a učitelů, všechno možné dohromady, plus korupční skandály. Ano, v této fázi se zdá, že minimálně je to, co ještě před dvěma měsíci bylo skoro nespochybnitelné, že Fico si bude moct vybrat mezi koaličním partnerem, buď Slovenskou národní stranou, nebo některých z těch opozičních standardních stran, že to bude jeho volba, kterou si prostě určí sám, anebo dostane prostě tolik hlasů, že bude vládnout sám. Dnes je to, řekl bych, půl na půl, že to nemusí dopadnout tak, že si bude moct vybírat. Že prostě, že bude v situaci, kdy bude dotlačen, že nebude mít prostě tu možnost té vlastní volby. Ta možnost tam je. Ty preference to naznačují, máme 3 dny do voleb, víc, no, skoro měsíc, to se ještě může stát hodně, ještě nevíme, co Fico vymyslí, ale zatím ten trend vypadá tak, že slábne ta jeho pozice, což by naznačovalo, že ta možnost přece jenom toho, že nebude pokračovat tato už stále víc jako skutečně dramatická dominance té strany, která už se vlastně skutečně mohlo stát stranou v jistém smyslu, že to může skončit. Což by bylo v podstatě největší vítězství pro tu zemi asi v této chvíli. Předpoklad, že by mohla pravice sestavit vládu, jako kdysi za Ivety Radičové, je poměrně malá a taky vůbec není jisto, jestli je správná, protože prostě ta pravice je dnes v své stavu, ty není úplně jisté, že by byla schopná vládnout. Já mám drobnou poznámku, lebo je úplně presné to, co zaznělo, že za posledné týdny klesá podpora Smeru. Len treba vedieť, že ona klesá z takmer 40% na teraz posledný prieskum, ktorý vyšiel dnes, hovorí 34%. Čiže predposledný bol 37 niečo, teraz 34, čiže oni klesli o 3%. Čiže tá sila tej strany je tak dominantná. Druhá najsilnejšia strana v prieskumoch má 13%. Čiže to rozloženie v tej krajine je úplne jasne zadefinované, aj keby ten posledný mesiac pred voľbami bol akokoľvek turbulentný a dramatický, tak ten pád sa stále odohráva. Čím to je? Po tak dlouhém vládnutí, ale kontroverzním, ta země tak kvete, že se ta společnost cítí vlastně spokojená a nemá důvod měnit vládu. Tak existuje na to viacero vysvetlení. My sme tento týždeň práve sme urobili takú vec, že sme strany a prieskumy vlastne okrem toho, že sa robia teda tie veľké prieskumy, tak sa robia fokusové skupiny, ktoré práve premiér Fico je v tom absolútny preborník, že vlastne neustále má k dispozícii prieskumy interné svoje neverejné a vlastne pracuje s tou verejnou mienkou, tak my sme teraz vlastne s takou agentúrou, ktorá také prieskumy robí, sme dali dokopy takú fokusovú skupinu voličov Smeru a vlastne intenzívne, hlbkovo sme sa snažili pochopiť, že čo vlastne je ten moment, že prečo aj po tých 8 rokoch, aj po tých škandáloch je to postavenie Smeru také silné. Čiže prvé vysvetlenie je naozaj také, že tej krajine sa v princípe darí. Keby ako v ukazovateľoch, z ktorých, ako zvykli hovoriť, povedci sa nenajeme, ale reálne aj veľkej časti ľudí sa zlepšuje situácia. Stále sú obrovské rozdiely a stále jednoducho tá sociálna situácia na Slovensku nie je úplne ideálna a dobrá, ale tí voliči hovoria, že čo pre nás urobili tí predtým, urobili pre nás ešte menej ako on. Korupcia týchto ľudí nezasahuje, viac menej voliči Smeru sa zdá, že nie sú citliví na túto tému. Oni hovoria, že vieme, že kradnú aj oni, ale stále je to lepšie, ako to bolo predtým. Čiže tá skúsenosť s tými rokmi, volajme to pravicovými vládami, ktoré robili tie reformy, ktoré boli častokrát asi drastické a boli ako keby nie vždy úplne 100% dobre
prevedené. To zostáva v hlavách veľmi hlboko zakódované. Plus treba povedať, že Fico je mimoriadne zjavná v slovenskej politike. Tak šikovného a schopného politika vlastne momentálne iného nevidím na Slovensku, čiže od toho, že možno, že mu mekne mozog z vládnutia, s tým celkom súhlasím, ale svaly mu nemeknú a to je jednoducho človek, ktorý robí 1000 klikov na počkanie a všade o tom rozpráva, fotí sa obnažený do pol pása. Čiže on je naozaj taký ten vodcovský alfasamec typ, čo výrazným spôsobom v určitých lokalitách a v určitých skupinách ľudí funguje. Plus je neuveriteľne šikovný ako keby technokrát moci, alebo jednoducho stratég, on využíva štát. Posledné 4 roky vládol sám a on naozaj si ten štát svojím spôsobom ukradol, čiže ten únos štátu sa tam odohráva. Je to strašne dôležité si pripomínať kontext, že keď by sme si to porovnávali s Ruskom, alebo s Ukrajinou, alebo s Maďarskom, alebo teraz aj s Polskom, tak je to v takej soft a veľmi civilizovanej verzii, čiže to nevzbudzuje naprvú pohoršenie, to nevyvoláva demonstrácie a jednoducho pocit ohrozenia, ktorý by bol ako dramatický. To je takéto varenie žaby v teplej vode a on ten štát mimoriadne efektívne využíva, čiže jeho kampaň, to je strašne dáme povedať, že Robert Fico bol, som o tom presvedčený, že pred 3/4 rokom, kým neprišla k téma utečencov, bol presvedčený, že témou jeho kampane bude sociálny štát a že to budú tie balíčky. On pripravil 3 vlny balíčkov, kde mal také tabule, na ktorých odškrtával, čo všetko tým ľuďom urobil. Predstavte si, že on vracia všetkým domácnostiam peniaze za plyn. On jednoducho tak reguloval cenu plynu, donútil toho predajcu plynu, aby vracal ľuďom už vybraté peniaze za plyn, pretože on im to slúbil. To teraz prichádza. Každé domácnosti na Slovensku prichádza. Si poslechne Andrej Babiš, tak... Áno, akože to ináč treba povedať, že to nevymyslel Fico, že to je Orbánov nápad. Toto sa naučil Fico od Orbána. Ale vrátce peniaze za plyn. On jednoducho vyrobil, znižuje DPH na potraviny a donútil predajcov, aby uvádzali ceny, starú cenu a novú cenu, ktorú zariadil Fico a postavil sa v obchode k tej cene. Znova od Orbána, to isté urobil Orbán. Čiže on ešte v lete nevenoval utečencom ani jednu jedinú tlačovku a tému. V čase, keď Európa už naozaj bola pod náporom tých prvých utečeneckých vln, Fico prvýkrát o utečencoch povedal niekde uprostred júla, keď rokoval s francúzskym prezidentom a medzi rečou povedal, že budeme musieť riešiť aj toto. Potom veľmi pochopil, zacítil, že sa to deje, pritvrdil a od jednej tlačovky mesačne niekde v auguste, septembri sme sa dostali do situácie, že na prelome rokov mal každý deň jednu až dve tlačovky, ktoré hovoril iba o utečencoch a imigrantoch. Za posledné 3 týždne sa mu to vymklo z rúk a tá dynamika sa zmenila. Jednoznačne to spustili štrajk učiteľov, ktorí posledné 3 týždne sa stali veľkou témou. 800 sestričiek zdravotných dalo výpovede z nemocníc, čiže zrazu sa začalo hovoriť o sestrách a učiteľoch. K tomu sa objavilo niekoľko korupčných kauz. Treba povedať, že tie kauzy, a vlastne narazenovala jedna najviac, a to je kauza, na Slovensku je to masér kostka, ale je to jednoducho lekár, ktorý má kliniky, masážne kliniky, kde sa zistilo, že z malej firmy alebo z malej kliniky sa stal obrovský kolos so 40 000 pacientami a s miliónovými príjmami cez štátnu poisťovňu, ktorú ovládajú Ficovi ľudia, za úkony, ktoré jednoducho iným klinikám neprepláca tá poisťovňa s niekoľkonásobne vyššími taxami. Čiže tam sa zrazu spojilo v tom čase, keď sestričky hovoria, že my pracujeme stovky hodín nadčasov za hrozne malé peniaze, slúbili ste nám zvýšenie, oklamali ste nás. V čase, keď sa rozpadávajú sa nemocnice na Slovensku, ako takmer každý má osobnú skúsenosť, ktorá je keby prekvapivá napriek tomu, že to viete, tak zažijete jednoducho v slovenských nemocniciach pocit rozpadávajúceho sa systému. Tak v tom čase zrazu sa objavilo niekoľko miliónová kauza spojená so zdravotníctvom,
kde k tomu Maslerovi chodila premiérová manželka, chodili tam ministri tej vlády a zrazu sa to ako keby začalo spájať dokopy. Čiže posledné 3 týždne sa mu vymkla pod kontrolu tá kampaň, či to je, či to prejavilo už okamžite v tých preferenciách, že padlo 3-3,5%, to asi, je to pravdepodobné, ale neviem. Ale robí všetko pre to, aby sa tam vrátil, čiže znova sa snaží vytiahnuť tú tému utečencov. Otázka je, že nakoľko slovenská verejnosť je už unavená tou témou. Já ještě jednou, totiž tam je ještě jeden zajímavý fenomén, prostě, který samozřejmě souvisí s Ficem, ale slovenským obecně, a to je, že on za celé období, minimálně těch posledních let, co byl ve vládě, tak bylo součástí jeho vládnutí i jeho jakoby, ideje, pokud nějaká vůbec byla, že Slovensko je prostě součástí Evropské unie, až on mluvil o Evropské unii jako o životním prostoru prostě pro tuto malou zemi, bez níž by Slovensko zaniklo, bylo prostě nepřežilo by. V principu to říkal těmito slovy. A to se s tou uprchlickou vlnou najednou překlopilo, ale je nutno říct, že Slováci prostě na rozdíl od Čechů jsou skutečně eurooptimisté, jak si, a to není, to má své kořeny znovu, večer jsme prostě v čase, kdy hrozilo, že Slovensko bude, že vypadne z té skupiny příštích členů. A ta, opět ta paměť těch Slováků v tom, že mají zážitek té hrozby, z nich udělala eurooptimisty. Navíc samozřejmě prostě potom, to bylo součástí toho, potom byl i vstup do eurozóny. Slováci mají v podstatě euro rádi. A jejich důvěra v bruselské instituce je stále vyšší než jakoukoliv slovenskou instituci. A do toho vchází Fico, kde říká, že Evropská unie dneska není bezpečný přístav pro toto země, naopak hrozbou, protože nám chce namutit uprchlíky. A to je tak, já nevím, jestli to Fico sám vůbec uvědomuje, ale to je tak zásadní změna postoje vůči Evropské unii. Já už jsem za poslední měsíce neslyšel o něho jedinou dobrou větu na adresu Evropské unie. To všechno je prostě, ta Evropská unie je špatná, dělá chyby, selhává a ohrožuje nás. A Slováci sice samozřejmě rádi následují svého vůdce a Fico minimálně jeho voliči, ale nejsem si úplně jist, jestli v tomto případě si přece neříkají, že no tak pozor, jakoby on nás možná chce z té unie vyhnat. A to já si myslím, že může být zatím, že pokles jeho preferenci může být způsoben taky tímto. Že ti Slováci začínají bát, že si náhodou opravdu prostě u nás ty unie nechce prostě vytáhnout. Byť je to velmi možná jenom instinktivně někde prostě vzadu, ale slovenská příchylnost k Evropské unii je instinktivní mnohem víc než česká. Český odpor učiní. Je to prostě mnohem silnější jakoby emoce, že Slováci intuitivně vědí prostě, že jako malý národ a malý stát prostě nemají v té Evropě šanci. Což si Slova Česi neuvědomují, byť co na tom stejně, ale to je druhá věc, Slováci to uvědomují. A já nevím, jestli to teda ten Fico tohle nepřepískl právě, že možná to může se stát částečně jeho kamenem úrazu. Mě zaujalo, že už si dneska třikrát říkal, že vlastně něco na Slovensku funguje díky mečiarismu. Nebo ty reakce na věci, že možná jste měli štěstí, že jste ho měli, samozřejmě nějaký rany, ale myslím, mě zajímalo, jak je možný, že vlastně Slovensko, stejně jako Česko, neumí vybudovat asi silnou, řekněme pravicovou asi opozici, není, to je vlastně tak strašně podobný, jestli se nepletu, tady to i padlo, že vlastně ta druhá nejsilnější strana má kolem 12-13%, tak to je vlastně jak u nás. Není tam jasný nějaký lídr, jako kdyby si neuměli najít témata. Čím to je? Přitom se toho spousta nabízí a je to už dlouho na Slovensku, asi už je déle než u nás. Čím to je? No ale upřímně řečeno, já mám pocit, že pravice i ideově, a to není například česká a slovenská, ona ta pravice se i dovyčerpala jako taková. Je to ještě to nedávno nebylo tak vidět, ale jako to, že Merkelová vládne v Německu, neznamená, že vládne jako pravicová politička. Ona je prostě často její, v podstatě její politika je velmi středová. A ta pravice, která těžila z toho reformního etosu a dlouho mu věřila ODS dodnes vlastně na tom jakoby trvá,
No, jako tohle už dnes, jako ono to moc jako přestalo to platit jako ideově. To je taky problém prostě, ideový prázdnění pravice. To částečně samozřejmě souvisí s tou finanční krizí. Takže to je jeden důvod, to je obecný. Protože pravice dneska nenabízí moc nápadů, jak dál. Tak jako v 90. letech se zdálo, že má recept na všechno. To je jeden důvod. Druhý, že ta slovenská pravice je skutečně devastovaná i osobnostně. A na tom se bohužel, já si myslím, že na to má do velké milový podíl prostě Mikuláš Dzurinda i s Miklošem, prostě, protože si nevybudovali dostatečně silné zázemí mladých politiků, kteří by mohli následovat, prostě byli to, oni byli hegemoni té pravice. Jejich odchodem z politiky ta pravice prostě zůstala i naprosto bezradná. A zůstali tam šíbři, prostě, nebo vlastní šílenci, jako je Sulík, prostě, který je takový ten neoliberální, už skutečně jako dinosaurus v principu. Takže ona se, ta pravice, pokud se vlastně musí začít budovat úplně znova. A ten Rado Procházka, o kterém mluvil Matouš Kostolný, ta strana, se jmenuje Sieť, má 13% dneska. Ona se hlásí k pravici, ale v podstatě říká jednu věc. Ona říká, její hlavní ideou je reformovat ten stát ve smyslu jeho funkčnosti. Prostě, že musí ten stát fungovat, to znamená jeho, to, co má stát dělat, a to znamená prostě zdravotnictví, školství, to jsou jeho funkce, to je to, čím má sloužit těm občanům, tak to chtějí prostě napravit. A to není pravicová idea, to je prostě idea každého, by měla být každého správného politika. A to, že oni jsou jakoby pravicoví, to ani tak nějak zvlášť na tom není vidět. Takže ono je těžké říct, prostě říká se jí, že je to pravicová opozice, ale jenom proto, že je to vnuceno prostě spíš jako takovým tím schématem toho, že Fico je vlevo, což vůbec není žádná pravda. Fico přece není levicový politik, Fico je prostě konzervativní politik. Přesně tak, jako je jim Orbán, který se hlásí, který je členem evropské pravicové frakce, a Kaczyński, který je prostě, je úplně přesně ten týž sociálně konzervativní typ. To nemá s levicí vůbec nic společného, ale protože se jmenuje sociální demokracie, tak zbytek je pravice. Takže to je velmi ošemetné říkat tomu pravice. Ten problém je spíš prostě v tom, že ta Dzurindovská generace neměla následovníky a začínají se vlastně rodit od znova. A to je samozřejmě chyba té generace, která si nevychovala své nástupníky. A já bych som len pre úplnost zase dodal, že je to úplně tak, že pravice je vyprázdnená, jednoducho nemá nějakou silnou myšlenku alebo silnou ideu, která by dokázala vrátit späť, ale treba povedať, že na Slovensku vyprázdnená je lavica, lebo Fico, tak to mi len povedal, nie je lavicový ani náhodou, teda sociálny demokrát ani náhodou, veď preto v podstate od európskych socialistov posledné týždne, mesiace stále zaznieva ako keby snaha minimálne hovoriť, asi to neurobia, ale minimálne hovoriť o tom, že by mal byť vylúčený z tej rodiny európskych socialistov. V konečnom dôsledku tá téma tých utečencov je len posledná v rade, kde sa Fico správa úplne nesociálne, alebo teda nesocialisticky. Čiže tá Ficov úspech nie je postavený na lavicovosti. Ficov úspech je postavený na schopnosti obšťastniť svojich voličov, byť efektívny v tom, že pozná, kto sú jeho voliči, a dávať im ako keby do rúk nejakú pocit šťastia budúcnosti. Ale jednomu priznať proste sa ešte, kromě všech tých Fico navíc je to človek proste bez veškerého studu. Ten nemá úplně prostě žádný mravní kompas, on taky nevěří na žádné ideje, jakoby ani svobody, ani demokracie, to o tom nikdy nemluvil, to tak prostě nevůbec není téma. On, já jsem ale neslyšel o demokracii skoro nikdy mluvit, upřímně řečeno, nikdy jsem ani to slovo hodně nezažil, možná neslyšel, svoboda už vůbec. To znamená, že on nemá ideje, a pokud člověk nemá prostě jakoby mravní kód, což on nemá, on se spoléhá jenom skutečně na prostě veřejné mínění, prostě, které následuje, nebo se pokouší zesilovat nějaké proudy v té společnosti, kterému umožňují zůstat u moci. S tím se těžko soutěží. To znamená, prostě my voláme po ideových reprezentantech, třeba pravicových, no ale každá idea vás strašně oslabuje, protože musíte nějakým způsobem následovat, musíte ani trvat. Ty, co netrvá na žádné idei, tak jako prostě předtím byla Evropská unie pro něj životní prostor, teď je to pro něj hrozba, je mu to úplně jedno, on to udělá prostě během dne. Ale to je jeho velká výhoda. Druhá, takže ono je těžké s ním soupeřit. Druhá, že mu to říct jednu věc, prostě ta jeho strana je, jakkoliv tam jsou vnitřní spory,
za celou dobu jeho vládnutí, anebo za celou tu dobu jeho strany, neodešel žádný poslanec z jeho poslaneckého klubu, a těch je teda hodně. Tam není jediný rebel v té straně, který by prostě ukázal nějaké zoubky prostě a šel by pryč. Tam z té strany doslova, fakticky možná kromě Hanzela, neodešel nikdo. To znamená, pro ty Slováky je ten Fico reprezentantem mohutného politického tělesa, které je dokonale formované, on jeho vůdce. A je ta důvěra už je, není jenom hypotetická prostě. On skutečně dokáže tu stranu sjednotit způsobem, že to nedokázal před ním žádný politik. Neukazuje se zároveň, protože velká část těch mainstreamových slovenských novin je k Ficovi kritická dlouhodobě a nemá tu vůbec žádný vliv. Neukazuje to tu jako postmediální nějakou éru, že vlastně ten vliv médií na to, že můžete přinášet jakoukoliv investigaci, odhalení a vlastně s tou společností to vůbec nehne? Je to tak, jakože třeba se s tím změřit. Na druhou stranu je stále, ta společnost je rozdělena pol na pol. Akože či sa na to pozeráme pohľadom preferencií politických strán, teraz ten posledný prieskum hovorí, že ten pakt Smeru a SNS, oni by mali 77 poslancov, keby to dopadlo takto, a ten akože pravicový, ktorý vôbec nie je ale homogénny, a teda vôbec sa nedá hovoriť o nejakom kompaktnom bloku, oni mali 73 poslancov, čiže to je veľmi tesný výsledok. A v princípe to delenie ide tak aj spoločnosťou, čiže áno, tých 30 až 40% voličov Smeru zjavne úplne obchádza ich tá... Tušíte mimochodem, jaké preference sú vaši čtenářů z nejakých výskumov nebo z niečoho, poznáte to? Tak teraz je to ešte veľmi skoro, ale z toho SME, to bola jedna zo zaujímavých vecí vlastne môjho života SME, bolo to, že to SME bolo veľmi výrazne proti Ficovské a proti na začiatku proti Mečerovské, potom proti Ficovské. My sme robili taký prieskum pred pár rokmi a v tom prieskumu vyšlo, že 40% čitateľov SME, ľudí, ktorí deklarovali, že čitajú SME, sa hlásili k Smeru, že volia SME. Čiže tá predstava, že my robíme noviny pre veľmi jasne definovanú skupinu ľudí, ktorí sú proti Ficovi, sa úplne ukázala nabúraná, čiže ono je to pochopiteľné svojím spôsobom, pretože pri 40% podpore to už aj štatisticky jednoducho nemáte takmer skupinu ľudí, ktorú, ak nejdete do bratislavskej kaviárne, tak nemáte takmer žiadnu skupinu ľudí, kde by neboli dotknutí tým Ficom. Ale takto svojím spôsobom určite časom bude aj u nás. Keby nemali tie noviny žiaden vplyv a žiaden zmysel, tak by nakoniec ten Fico neobrátil tú figuru, pretože on robil niečo, čo vlastne nepoznám z okolitých krajín alebo z minulosti. On vlastne systematicky a dlhodobo vlastne vyrobil z médií svojho nepriateľa. On v podstate, a viac menej to aj verejne hovorí, čiže on po rozpade pravice, ktorá ovplyvňovala koniec 90. a vlastne celé tie nulté roky, až do polovice, keď sa tá pravica rozpadla, tak on v podstate povedal, že zrazu som hľadal nepriateľa, alebo teda súpera, ktorým by som dokázal sa konfrontovať a na tej konfrontácii vlastne vyhrávať, alebo teda ovplyvňovať to dianie. A zrazu som zistil, že taký nie, tak si vybral médiá. To klišé hovorí, že s médiami sa nedá vyhrať, vlastne ten politik nevie vyhrať s médiami ten súboj. Tak Fico to viac menej roky robí, nejakým spôsobom to neškodí, naopak tá jeho skupina ľudí a tí jeho potenciálni voliči absolútne prebrali tú tézu, že novinári sú zlí, prostitúti a jednoducho je to, stal sa z nás novinárov, určite aj našou vinou, samozrejme čiastočne, sa stal symbol hadov. To je asi hodne podobný model, ako my máme u nás, nebo interpretácia a prístup u prezidenta Miloše Zemana. Že vlastně se z toho stane potom ta zbraň, že cokoliv vlastně dva média řeknou nebo napíšou, tak je interpretováno jako cílené spiknutí. Milane, když se podíváme na Vyšehrad, Polsko, Slovensko, Česko, Maďarsko, tak zejména ty země na východ Česka, tak se ten vývoj tam v mnoha ohledech
komplikuje, radikalizuje, řekněme, že tam občas nabídá nějaké autoritativní prvky, sám se o tom mluvil. Zajímavé také, že jak Polsko, tak Maďarsko, tak Slovensko mají jednobarevné vlády, což o něčem svědčí. Myslíš si, že kdyby pokračoval po těch volbách, ten vývoj to znamená, že by Robert Fico měl sám, že by vládnul, že může ta situace se zhoršit, to znamená, že se třeba posune víc tím maďarským směrem, protože tam je třeba říct, že třeba když si psal tu esej do respektu o Robertu Ficovi, tak si říká, že doteď vlastně se nikdy nějak výrazně nesnažil změnit ten systém, protože prostě ho dokázal i tak využít. Hrozí to třeba po volbách, že by se to v tomto hledu změnilo? Ano, já si myslím, že právě proto, já jsem byl dlouho, nemůžu říct, že obhájce Fico, když mě to někteří předhazovali. Ne, já jsem jenom říkal, že Fico není Mečer, že Fico není prostě ten šílenec a že Fico není Orbán třeba. Dlouho jsem to říkal a byl jsem přesvědčen, že mám pravdu a jako v té době to prostě pravda byla. On opravdu ten systém nezměnil. Ten systém je vnitřně v podstatě relativně liberální. Je pravda, co říká Matouš, že on si ten stát jakoby obsadil. Ta strana vlastně je vlastně dneska spíš firma, která má prostě už svoje normální pobočky na ministerstvech a těží z toho finančně. Přesto jakoby technologicky ten stát funguje relativně dobře. Ministerstvo financí je spolehlivé taky prostě díky euro samozřejmě. Zahraničí funguje relativně dobře. To Fico rozumí tomu státu ve smyslu, jak ho udržet prostě v podobě, aby ten systém mu sloužil bez toho, aby ho měnil. Konec konců i ta svoboda na Slovensku médií a občanské společnosti je řádově lepší a větší než je v Maďarsku a než teda dneska hrozí být v Polsku. Já jsem vždycky tomu říkal, že to prostě je taky proto, že ten Fico by taky nevěděl prostě, co s tím, jaký systém by to měl být, který by měl stvořit nějakému svému obrazu nebo podle jaké ideje, protože žádnou nemá. Narazilo to Orbána a Kaczyńského, kteří tu ideu mají. Mají to v té historické politice, prostě, která má renapojená na dějiny. Slováci žádné moc velké dějiny nemají a Fico není ten typ, prostě, který by měl tento intelektuální vizi toho státu. Ten problém je v tom, že tohle šlo jako dodnes takhle dělat, protože Fico vlastně vítězil i tak, bez toho nepotřeboval změnit systém, aby byl stále vládcem toho všeho, což si myslím, že se mění na to, aby dneska on zvítězil, už udělal velkou změnu, a to znamená prostě minimálně ideologickou, že se obrátil proti Evropské unii. To znamená, že pokud vyhraje, tak jako skoro si myslím, že nevyhnutelně, pokud chce přežít politicky, bude muset ten systém změnit ve svůj obraz. A ten celý jeho problém je, že prostě zatím neví, jaký by ten obraz měl být. Já se obávám, že prostě v jeho případě to bude úplně jednoduché, velmi primitivní, že ten stát v podstatě bude stále více jako represivní, že ten základ toho státu bude represe, protože to v té Ficové povaze. Že to nebude nějaká velká ideologie, protože ta neexistuje a to nevytvoří. To nějakým způsobem prostě nevytvoří. To má velkou nevýhodu, nebo prostě pro Slováky spíše výhodu proti Orbánovi a Kaczyńskému, ale může to dělat opět, bez ideově, ale věcně, jako prostě represivní aparát, který posiluje dneska už konec konců, ty protiteroristické zákony na Slovensku jsou tak tvrdé, že už dnes umožňují, pokud bude chtít, je použít velmi nepříjemným způsobem. A vidíte to prostě i na té kampani, jak začíná zneužívat, už vlastně pravomoce prostě vytáhl teď v nejnovší kauze proti opozičnímu politiku Matovičovi daňové údaje daňového ředitelství. Sice premiér vůbec to je skandál, který by všude na západě prostě byl už dávno šel snad do vězení. On to udělal vědomě, prostě protože ví, že se mu nic nestane. Těhle ale, ten problém je v tom, že na to, aby se mu nic nestalo, bude muset vládnout dál. A na to mohlo vládnout dál, bude muset prostě zvyšovat tuto represi. A to je to, proč já dneska říkám, že to je, že dnes až dnes je Fico opravdu nebezpečný politik pro tuto zemi. Já si to tiež myslím, ale zohrává v tom rolu podle mě viac, ako si myslíme, alebo viac, ako sme si ochotní na Slovensku pripustiť stav Európy a Únie. Keby Únia bola v lepšej kondícii, ako sa teraz zdá, že je, alebo ešte inak, keby Merkelova pozícia v Nemecku bola podobne silná, ako bola ešte pred pár mesiacmi,
tak by som Milanovi oponoval a hovoril by som, že poznajúc Fica, ako sa správal doteraz, by som si skôr typol, že na druhý deň po voľbách otočí a stane sa znova Európanom a jednoducho bude sa tváriť, že to bol len... On, keď začal tú utečeneckú tému, tak viac menej pod Prahou posúval takú informáciu, že keby som to nerobil ja, robia to extrémisti, tak toto mám pod kontrolou a je to vlastne úplne v poriadku a mali by mi ďakovať tej Európe, že vlastne držím tú krajinu v nejakých mantinoch. To, že tým absolútne posunul ten mainstream do šialených rozmerov, to bola druhá vec. Bojím sa, že vlastne on v panike, čo sa deje a čo vidí okolo seba, akým spôsobom sa tá Európa hýbe, tak možno, že to už aj on prepiskol a že už jednoducho sa mu to nebude zdať byť naozaj taký bezpečný prístav a že už to neurobí, ale ešte pred 3 mesiacmi by som si myslel, že pri miere jeho bezproblémového premieniania, že vlastne s ňom víťazstvo povie, že to bola len cesta k tomu, aby som udržal vládu a moc. Má to už poslední otázka. Budete, protože jsou to asi první volby vašich novin, budete dávat doporučení, kdo je podle vás nejlepší adept na to, buď to být premiérem nebo jakou stranu, budete vyhodnocovat jako nejlepší? Nerobil jsem to nikdy v minulosti a viac menej se nechystám to robit ani teraz, čiže myslím si, že vím skoro. Je to aj kvôli tomu, že je to celkom problém na Slovensku momentálne. Čiže treba priznať, že viac menej by som ani z toho nevedel až tak veľmi ľahko vykorčulovať, ale dá sa veľmi jednoducho a myslím si, že vecne argumentovať, ktoré strany alebo ktorí politici sú väčším nebezpečím a hrozbou. Čiže dá sa ako keby to otočiť naopak a dá sa ľahko čitateľom snažiť sa pomôcť v tom, že pomenovať tých, ktorí by neboli pozitívnou správou. Děkuju, tak vám zbude potom jedna strana, takže to bude jinak. Jiný vyslovený endorsement. Já vám moc krát děkuju za to, že jste sledovali naši debatu. Samozřejmě děkuji svým hostům za to, že přijali pozvání a přeji vám všem dobrý večer. Zároveň tady jsou k dispozici některá vydání Deníku M, které si samozřejmě můžete vzít. Děkuju na shledanou.